Gino! Ghe mancaria qualcosa prima. Mi podarìa star un mese sensa magnar, co quee riserve che go. Allora, Diego in acqua 2 e Alvise in acqua 1. Acqua 1 è verso terra, acqua 2 è verso Burano. Diego, sei fuori dal campo di regata. Pronti? Via! Un tramonto particolarmente affascinante.